Pertama, sama-sama tanyoe pujoe Allah, tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Berikutnya, takzim, takrim kepada lôn tuan kepada Teungku Raja Imum Masjid, Teungku Geuchik, Teungku Imum, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa sekali kepada seluruh jamaah sekalian, pencinta ilmu, pencinta ibadah. Dengan takdir Allah, lôn tuan malam nyoe hadir keunoe dan taduek bersama di sinoe. Taisi waktu dengan sedikit tausiah. Semoga bermanfaat pada juga lôn tuan sendiri dan kepada tanyoe ban bandum untuk masa depan dunia dan akhirat tanyoe. Tanyoe nyoe adalah ureuëng nyang beriman kepada Allah, sehingga tahadir bak acara nyoe karena tanyoe tameuiman bahwa tanyoe akan tawoe bak Allah, bahwa tanyoe akan berhadapan dengan neraka dan syurga. Nyan adalah akhir, penghujung yang menentukan nasib manusia. Arti jih, tanyoe tasadari, meunyoe jeuet keu manusia, hana beurakhir tanyoe. Tanyoe neupeukeukai lé Allah, baik sebagai penghuni syurga atau penghuni neraka. Dunialah yang menentukan peue geutanyoe nyoe jeuet keu penghuni neraka atau penghuni syurga. Kehidupan dunialah yang menentukan peue tanyoe bahagia atau celaka. Maka Allah neupeutreun rasul, neujak bi peutunyok keu manusia nyoe, keu geutanyoe manusia bék sisat, bék salah taudeb lam donya nyoe. Sekali salah, menyesal untuk selama-lamanya. Hana pat tapeubeutôi lé. Meunyoe item beutôi ka keuh watée teungoh taudeb nyoe. Meunyoe hana beutôi ka keuh hana. Maka tanyoe nyang mantong na neubi sisa umu lé Allah. Gohlom trok ajal, mantong na keuseumpatan untuk tapeurbaiki. Mandum nyan memang deungon taufik dan hidayah Allah. Maka lam hal nyan untuk memperbaiki kehidupan nyan butuh dimulai oleh ilmu pengetahuan yang cukup di dalam menghadapi kehidupan dunia. Selain ilmu tentang tatu'oh ibadah, juga ilmu tatu'oh hadapi tantangan-tantangan kehidupan dunia. Karena le ureuëng nyang niet reuncana ibadah, tapi teutinggal, hai geuhadapi tantangan. Tantangan mita rezeki, tantangan bermacam persoalan yang geutanyoe hadapi, sehingga hari-hari 24 jam hanya berpikir tentang kehidupan sementara, lupa mati, lupa akhirat. Maka Nabi neupeurunoe bak geutanyoe, neurumuskan lé para ulama, untuk tanyoe kuat dan seulamat tajalani kehidupan dunia nyoe, na peuet boh hal nyang paleng peunteng tajaga. Na peuet peukara nyang paleng peunteng geutanyoe miliki, supaya geutanyoe mampu tajalani kehidupan dunia nyoe dan tahadapi tantangan di dalam tajalani kehidupan. Peuet boh hal nyoe, nyoe peureulée tameurunoe. Peureulée tatu'oh dan menjadi sikap di dalam udeb tanyoe. Peue peuet boh hal nyan? Pertama, sabar. Tanyoe harus menjadi pribadi yang sabar. Modal paling utama di dalam jalani udeb lam donya, sabar. Sabar dalam arti yang beutôi. Sabar nyang beunar, sabar nyang baik. Maka beuna ileumèe tanyoe teuntang nyan. Sabab sabar, na sabar nyang wajéb, na sabar nyang sunat, na sabar nyang hareuem, na sabar nyang meukruh. Ha, kon bandum saba beutôi. Salah-salah saba nyan saba hareuem. Maka belajar tentang kesabaran, kemudian belajar kapan wajib bersabar, kapan haram bersabar, kapan sunat bersabar. Ileumèe nyoe nyang membuat manusia tegar di dalam jalani kehidupan. Ha. Dunia dan akhirat lagèe nyan. "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Teungoh uroe akhirat, neubalah pahala keusabaran bagi ureueng nyang sabar tanpa batas. Pahala nyang paleng rayeuk adalah pahala sabar. Maka, ileumèe saba nyan, nyan wajéb meurunoe. Hana ileumèe nyan dosa. Oleh nyan ileumèe untuk terapi bagaimana supaya geutanyoe tamiliki keusabaran. Kon mandum ureueng nyang tuoh, nyang geuteupeue, geumeungerti teuntang sabar, menjadi pribadi nyang sabar. Ha, mengerti tentang sabar beda dengan sabar itu sendiri. Maka, untuk memiliki kesabaran, nyan pula tanyoe harus na ileumèe. Ha, kiban cara menjadi pribadi nyang sabar. Nyan payah tabeue, beuna soe pembimbing. Seorang anak sebenarnya menjadi manusia yang dibimbing oleh orang tua. Sebenarnya tugas ureueng chik untuk membentuk kepribadian anak yang sabar. Nyan lam Islam lagèe nyan. Wajéb ureueng chik peurunoe. Karena ileumèe nyang wajéb-wajéb nyoe berkewajiban bagi orang tua. Ajarkan keluarganya. Berkewajiban bagi suami mengajarkan istrinya. Ha. Jadi, wajéb lakoe nyan. Arti jih, meunyoe beureukan sidroe lakoe, gohlom geumeukawen, ha, dosa jahé nyan, dosa jahé droe. Ha, nyang meusapat saboh teuk jahé, nyan dosa-dosa jih menjadi dosa bersama. Ha. Nyan nyang peurtama. Cuma miseue pakat beuet malam nyoe, habéh. Nyoe teupeugah mantong, untuk peugah pengajian keudroe, peugah nyang mita keudroe, peuteupeue nyang mita bahwa ileumèe teuntang sabar, artinya mengerti tentang sabar wajib. Ha. Lalu kemudian teuntang sabar nyang hareuem wajéb tameungerti, bèk roh tasaba bak hareuem. Ha, saba nyang wajéb beutameungerti supaya bèk hana roh tasaba beudosa. Nyang keudua, saba nyang sunat untuk tambah pahala, tambah deurajat. Nyan beuteupeue. Cuma nyang wajéb teupeue, saba wajéb, hareuem. Saba sunat, sunat teupeue. Ha, saba meukruh, sunat tateupeue, bèk teujeubak. Nyan nyang meurunoe, nyan ileumèe peureulèe nyan. Nyang gohlom-gohlom jeuet. Nyang ka jeuet hana puléh. Nyang ka jeuet tulông peurunoe keu nyang gohlom jeuet. Hai taiem keudroe teuh. Ha. Nyan nyang peurtama. Manusia nyang paleng kuat seubeuna jih manusia nyang sabar. Manusia nyang sabar Manusia yang mampu kontrol diri. Ék kontrol sesuai dengan aturan-aturan agama. Manusia han ék jak ateueh rauh agama karena han ék kontrol diri. Adak beutateupeue meuhan ék takontrol droe teuh, hati-hati. Peutah na gét, tapi han ék takontrol. Persis lagée ureuëng geuteupeue gét puasa, tapi nyang keu han ék tahan selera. Kontrol selera nyan han ék. Selera makan, selera minum, geupuasa meunyoe teungoh troe, maka dia buka aju. Han ék kontrol selera. Reuncana peubuet gét, beusikap baik, nyoe gohlom beungéh, watée beungéh peue-peue nyang na peubuet aju. Ha, watée ka su'um geuh. Ha, jadi han ék kontrol. Ha, pribadi yang kuat, yang tegar, itu yang bisa kontrol. Kan hayeue ureuëng ék kontrol diri. Nyang paleng han ék kontrol diri ureuëng pungo ulée phon. Ya kan? Na gét teuh neukalon ureuëng pungo. Ya kan? Ha, hana, ya kan? Si pungo ju nyan han ék kontrol diri, 100% hana kontrol. Na ureuëng pungo tiga ke? Saya ka su'um nyang ka pungo, peue nyang na. Teuk sadar glé lom. Karena han ék kontrol. Ha, sehingga bunoe udeb lam rumoh tangga karena han ék kontrol diri. Aleuëk geuteumaleuk. Teudeungoe su'um aleuëk, tadi bèe aleuëk. Dudoe lheueh nyan ka pakat meuwoe lom. Ha. Ha. Sang siap han lé, dudoe ka hana siap. Bahkan tak bisa kontrol. Sabar adalah ilmu manusia yang kuat pribadi. Ha. Seberat apapun, ék hadapi dengan tenang, dengan senyum. Itulah pribadi sabar. Ha. Maka neupeugah lé Saidina Ali, "As-sabru sairun ila kulli zafrin." Sabarlah yang menggiring manusia kepada kesemua kesuksesan. Ha, manusia sukses karena, ha, baik. Ini yang pertama. Yang kedua, tanyoe wajéb tamita ileumèe teuntang tafwid, supaya memiliki pribadi yang tafwid. Teuh pribadi nyang tafwid, karena tanyoe ureuëng meuiman, menyerahkan pilihan kepada Allah untuk memilih yang terbaik keu tanyoe, tanpa memaksa kehendak sendiri. Hati yang tafwid, pribadi yang tafwid, ndak memaksa kehendak. Perkara-perkara yang ndak pasti bagus, ndak pasti baik, serah pilihan jih bak Allah. Sehingga geupeurunoe geutanyoe dalam bagian dari salah satu sifat tafwid adalah istikharah. Watèe han tatu'oh teuh nyang paleng gèt, teuh nyang terbaik, geuyue bak geutanyoe istikharah. Peue makna istikharah? Menyerahkan pilihan kepada Allah, tidak terkait dengan selera pribadi. Ha, keubah selera, ha, serahkan pilihan teuh nyang neupiléh lé Allah. Bak peukara-peukara nyang geuyue tafwid, maka beuna ileumèe. Ha. Beuna ileumèe. Pat nyang geuyue istikharah, pat nyang hana geuyue istikharah, nyan beuna ileumèe. Bèk hana pat-pat istikharah. Ha. Hai gena geuh, tanyoe nyang tatu'oh istikharah si biasa bak mita jodoh. Inan, kon inan toe jih. Ha. Ya, meujroh bak Allah nyang neupeuleumah nyoe, meunyoe jroh burôh, meunyoe hana jroh burôh, bèk roh. Ya, preh lé lumpoe. Malèe teugadah ka hana lumpoe goyo. Ya kiban. Ha, bèk kon inan toe jih. Dalam segala hal yang hinan butuh istikharah, butuh menyerahkan pilihan pada Allah yang terbaik, itu lakukan itu. Meunyoe nyan talakukan, insya Allah selalu geutanyoe berada dalam pilihan terbaik, karena Allah yang memilih, nyang droe han tatu'oh. Asa an takrahu syai'an fahuwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an fahuwa syarrul lakum. Le hal kadang-kadang cukup galak tanyoe, tetapi dudoe nyan sumber malapetaka dan beureunak teuh. Na sesuatu nyang hana mè meuta-eu, hana tagalak, tapi hinan sumber bahagia dan beruntung. Karena tanyoe han sép ileumèe teuh. Lagèe geutanyoe mita raseuki teuh. Bak tapike laba inan rugoe keunan. Teungoh tahitong-hitong laba inan rugoe. Ha. Pat tateupeue. Ya, ureueng meuneuheun boh peugah udeueng nyan mandum nyang meuhayal keu kaya. Panen. Tapi hinan habéh pangkai teuh. Peue-peue nyang na habéh kan jeuet. Nyang tatakat nyoe keujadian jih. Ha. Keuneuk keunong peunyakét ka seumangat tanyoe. Keuneuk ie raya ka seumangat peulara udeueng. Idéh deungon ie raya keuneuk ibamè peue nyang na, itanyoe hinan seumangat deuh laba leupah jai. Dudoe ibamè mandum. Soe teupeue tanyan? Allah. Maka, sesuatu yang belum pasti baik atau belum pasti buruk, serahkan pada Allah, supaya Allah mentakdirkan yang paling terbaik kita. Begitulah orang beriman. Nah. Ha. Hinan fungsi tanyoe meuiman. Ha, hana payah riboh gaya deungon peugah haba pajan dan teumé pacu. Weh, peuduek tungoe-tungoe, peuduek boh gaya ikeue dia. Deungon peugah haba pajan dan teumé pacu. Pun bahwa ureueng jih, ya. Jauh dia kurang dah ni. Laju, ayo, peuduek inoe, rawan kalon, ilan teumé, meukalon lam teumé. Ha. Nyan nyang keudua. Peue nyang peurtama bunoe peue? Ha, wajéb beuna ileumèe teuntang sabar. Dosa hana ileumèe teuntang nyan. Oh, ileumèe seumayang ka tatu'oh, tapi hana ileumèe sabar hana tatu'oh, dosa. Nyang beumuphom, nyan ileumèe patéh peugah ileumèe peureulèe teumasok nyan. Ite watèe geupeugah ileumèe peureulèe, ata buku peureulèe jih. Buta ya. Nyang keudua, peue tafwid. Ha. Nyan ileumèe nyan na mita. Nyoe han glah ngat talông beuet lôn, meunyoe lôn nyoe tabeuet nyan singoh ha, habéh. Meuseu tabeuet tabubah, upai bah tafwid beuhabéh kan. Beuhabéh muphom beujeuet. Nyan singoh beungoh habéh, induek. Laju ék lôn peubuet ilôn, neuduek ék. Kan, oh, urat droe nyoe mita ileumèe. Ya kan? Nyoe mita amphon. Oh. Ya, mita ileumèe. Han jeuet trek-trek jih, sabab syeuruga. Nyoe mita soe WC kan, trek-trek jih. Tu apa soe WC kan? Ha, kan ada bahasanya yang kedua. Nyang keulhèe, ha, nyang keulhèe. Ileumèe teuntang tawakal. Ha. Karena Allah neupeugah, "Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Kalau kamu beriman, tawakallah kepada Allah. Tanyoe ureueng beriman beutateupeue bahwa segalanya dari Allah. Tanyoe hana keumampuan sapeue. Mandum dari Allah, droe-droe tapeugöt lé Allah. Hana peue tanda droe teuh. Ha. Kan tanyoe udeb mantong. Nyan jantong nyan beudetak, nyoe taengkol keudroe teuh. Hai udeb jantong thup, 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 gohlom maté teuh. Nyoe taengkol keudroe teuh. Nyoe. Teungeut-teungeut udeb jih kan. Nyoe buet droe teuh. Akui ju hana urusan nyoe. Nyan nafah meutarék nyan, nyoe buet droe teuh. Nyoe. Padé na teungoh-teungoh meutarék nafah. Nyoe kan? Meunyoe geuseurah bak geutanyoe geuyue jaga nafah buet droe ka beureukeun ka keumah teuh. Hai pakon meuninggai tuwoe ku, tuwoe geutarék nafah ka. Teungeut ka tuwoe geutarék nafah. Ka meuninggai. Tinggai duduk dia geutarék nafah, teungeut tuwoe geutarék nafah ka meuninggai. Hana dia hana seupôt pih. Nyan droe teuh lagée droe teuh nyang mandum kon buet droe teuh. Akui mantong. Jeuet keu manusia pun kon buet droe teuh. Kon pilehan droe teuh. Mandum buet Allah, segalanya dari Allah. Geupeutreun Nabi, geupeuteupeue tanyoe na Tuhan Sang Pencipta. Maka geupeurunoe bak tanyoe, "Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Tawakal keu Allah. Meunyoe gata beri, nyan beuna ileumèe tawakal. Umoe si segala urusan serah bak Allah. Beutateupeue mandum grak dari Allah. Tawakal nyan hideh lam até. Teugeupeurunoe tawakal nyan kon beurarti tanyoe hana tamong lam asbab. Teuh serah bak Allah. Nyoe tawakal bak Allah. Beutrok keudeh buet Aceh. Nyan bèk keu teukeudeh u Medan. Soe peutrok droeneuh u Aceh? Allah. Ha. Nyan jih tamong lam asbab. Nyan meurunoe tanyoe. Meurunoe teuntang tawakal. "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Apabila kamu berazam, bercita-cita, sudah komit untuk melakukan sesuatu, maka bertawakallah kepada Allah. Makna tawakal meunoe ju, waki. Makna waki peue? Taseurah urusan keunan. Ayue peuseuleusai urusan bak waki. Nyang meunan geutawakal bak Allah. Nyan meunan ileumèe. Meunyoe hana ileumèe jih, ileumèe untuk tawakal mulai dari tauhid phon. Meunyoe tanyoe hana tauhid, hana teuoh untuk tawakal. Ha. Nyan beuet tanyoe. Nyan man tiban mai beureuti, tuwoe teutabeuet barakan dosa, dosa. Mah hana geupeugah keu teungku, keu hana geupeugah, hana tanyong. Atau beudôh tiep-tiep sigoe tameurumpok ngon teungku, pajan geuteumé peugah. Ya kan? Teungoh peugah-peugah jih, ka tuwoe peugah nyoe. Beuet-beuet. Akhé jih uroe nyoe, nyoe keuh nyang jeuet keu masalah. Ha, kepada umat-umat Islam, ilmu Islam ndak tersampaikan secara memadai. Hana serius. Islam memfaktor keturunan lah. Ileumèe seumayang watèe beuet aneuk ôn nyameun. Sira beuet kheun seumayang hai, kheun ju zalim. Nyang keu nyan trok ngon tuha geuh. Hana peue tamah-tamah lé. Nyan rumoh gordeng ka lheueh padit geugantoe doa seumayang mantong meukilik ék bak jameun sira beuet aneuk ôn. Hana peue sempurna-sempurna. Jadi, ya, meurunoe, ya. Ilôn malam nyoe kon lôn peue malém, lôn peue teupeu hana malém. Hai peue malém teupeu hana teupeu ka malém. Ha, meuseurôh neubeuet maka kuteupeu droe ku malam nyoe. Peue neuteupeue ka kuteupeu hana kuteupeu. Nyan ka malém nyoe. Nyang paleng parah lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Ya kan? Nyang hék teuh meunyoe ureuëng hana muphom, hana muphom, leupah hék gadoh cara tapeurunoe nanggroe. Mangat tapeurunoe ureuëng geuteupeue droe kan ambong. Nyan mangat tapeurunoe. Tapi meunyoe jahé meurakab, lheueh hana muphom, hana muphom, hana muphom. Nyan, boh-boh siat, aduh bodoh. Hana peue tapeucarông droe teuh ureuëng nyan, tateubiet carông, gadôh carông teuh. Tapeucarông droe teungoh ureuëng carông, ngon ureuëng ngeut hana peue, ureuëng gadôh carông teuh. Ha. Nyan saya lhée peue? Ha, tawakal. Nyang belajar tawakal. Ha. Karena tawakal nyan ijih nyang kheun tanyoe ureuëng bertauhid, mengamalkan tauhid. Dan geupeugah di nyoe fadilah tawakal, pakon hebat that ureuëng Islam jameun. Teuma jih kon ngon keukuatan peue laén, keukuatan iman. Iman yang menghasilkan kesabaran, menghasilkan tawakal, tafwid. Nyan rahasia keukuatan jih. Nyang keu, tadi tanyong ka dah? Lhée. Nyan tu malam nyoe teupeugah peuet boh mantong. Nyang keupeuet, ridha qada qadar. Menjadi manusia yang sanggup menerima kenyataan. Ha, bahasa awak nyoe ikheun, meunyoe tanyoe manusia yang ridha dengan qada qadar Allah, menjadi manusia yang realistis, kan? Terima kenyataan. Hana memaksa diri sebalik kenyataan. Pakon bahwa semuanya takdir Allah. Tanyoe nyoe hamba Allah, siap apa yang ditakdirkan oleh Allah. Puas tanyoe, seunang, peue nyang geuteukeudi lé Allah terima. Hana protes. Udeb paleng rangoe tanyoe meunyoe udeb han teurimong teukeudi. Hana siap teurimong, terima takdir. Padahai dia hana mungkin terjadi di luar takdir. Maka Nabi neupeugah, "Ma yuqaddir yakun, wa ma lam yuqaddir lam ya'ti." Nah, apa yang ditakdirkan terjadi, apa yang tidak ditakdirkan tidak terjadi. Jangan berharap, tidak pernah, tidak usah berandai-andai. Hana tata andainya. Lagée ureuëng inong kadang tok, "Dek keu ngon nyan kumeukawen jameun." Seandai meunoe. Ti hana nyan, nyang teukeudi. Nyang teukeudi nyang keuh nyang na, teuh nyang teukeudi, nyang keuh nyang na, teuh nyang na, nyang keuh nyang teukeudi. Nyang andai jih nyan siat hana, hana mungken teujadi. Hana peue tasesali. Seandai jih bék meunoe, seandai jih bék meudeh. Peue seandai-andai, hana taseandai nyan. Sabab nyang pasti teujadi peue nyang ka lheueh geutuléh lé Allah beuh. Lagée ureuëng peugah, pakon Honda, pakon meupok tajam that ibloe. Nyan ka tajam that. Nyoe, tapeugah kureueng tajam piôh pih. Meudi lewat tajam lom, ka lewat ham meusigoe trok. Kureueng tajam piôh kan. Hai pakon meupok, tajam that ibloe bak simpang, itu biet sijeh. Trok nyoe, tajam that ibloe. Nyan peue, tajam ibloe peue kureueng tajam? Kureueng tajam, meunyoe brat tajam lom ka lewat. Empai trok kan. Ha. Tajam pih nyoe, meunyoe melek lom, gohlom trok. Ya ubé buet sikau teukeudi dia. Ya andai jih sikau ya. Andai meunoe, andai meudeh, weueh, lé na, pu, weueh, weueh, tik agée nyan lé nyan. Nyoe nyang teukeudi keu inong andai jih lôn agam. Ya agam andai jih inong, nyang pijuet andai tumon. Nyang itam andai putéh hana, si lagée teukeudi keu agée nyan yu. Teurimong keunyataan, hana meumaksa keuheundak. Takdir Allah itu kita terima. Rida. Meuhan beungéh keu Allah keu geutanyoe. Meunyoe beungéh nyan, jeuet beukutukan. Maka kiban ukeue, kiban teukeudi lé Allah. Anang ka u likot nyang teujadi bak geutanyoe ka teukeudi Allah ti. Tanggai lahé geutanyoe, nyoe piléhan droe teuh. Pajan ada piléh droe. Sidroe keu paih geu reuncana lahé ku. Ya dah, ya geu reuncana lahé ku. Pajan na tak lé. Pajan ada reuncana meudroe deungon lom na. Ya kan? Sidroe agam, sidroe kujeuet keu agam paih geu reuncana. Aneh na. Nyoe bak teuh yah teuh, nyoe tareuncana keudroe teuh. Nyoe. Jih yah tanyoe hinan lahé, hana tareuncana. Yah pih hana si, yah ma pih hana si tareuncana tanyoe. Ya kan? Pakon tanyoe jih, ya, pakon han si jih. Hana si, tanyoe lahé bak nyan, nyang keu aneuk nyan. Hana geurencana, datang peulahé lé Allah inan. Maka keuneulheueh ureuëng beriman wajéb rida dengan qada qadar. Semuanya takdir. Sudah memang tahu dirinya tempat berlaku takdir Allah. Pertama, tanyoe wujud tanyoe dengan takdir Allah. Kemudian, bak geutanyoe nyang ka neutakdir wujud nyoe, neutakdir bermacam takdir-takdir yang lain. Tempat berlakunya takdir Allah. Maka teurimong mantong. Ke depan juga Allah ka takdir. Kiban aneuk dua. Hanjeuet tapeugah han, oh, jaroe ku han, ada han, ho dan neujak cit lagée nyan. Ho dan neujok cit lagée nyan. Mandum ureuëng ingin seunang. Mandum ureuëng ingin sesuai ngon nafsu geuh. Tapi nyang keunyataan lalu sebaliknya. Maka beuna iéleumé tanyoe teuntang rida qada qadar, dan kemudian tanyoe menjadi manusia nyang ridha ngon qada qadar Allah. Ukeue juga akan berlaku qada qadar Allah keu tanyoe, baik atau buruk. Nyan ban ka jeuet nyan. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihi, maaf, tatamong sesi nyang keudua. Terima kasih sama-sama kita ucapkan kepada Yang Mulia Ayah yang telah banyak menyampaikan pencerahan ilmu kepada kita nyang banmandum. Selanjutnya kita buka sesi tanya jawab. Sebelum lôn tuan baca pertanyaan melalui WhatsApp, barangkali na pertanyaan secara langsung dari teungku-teungku dan umi-umi di belakang, kamoe persilakan. Teungku langkah keunoe, kana tanoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puja dan syukur geutanyoe ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salam dan salam geutanyoe ucapkan, geutanyoe kirimkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan kepada ayah yang di sini, yaitu ayah geutanyoe bersama rohani, dan juga yang ulôn tuan muliakan kepada gurée-gurée yang hadir bak malam nyoe, dan yang ulôn tuan muliakan kepada seluruh masyarakat muslimin dan muslimat yang ka hadir bak malam nyang berbahagia. Teuma pertanyaan salah kadar, yaitu yang menyangkut tentang Isra dan Mi'raj Nabi. Bak watée Nabi Isra dan Mi'raj, neukheun malaikat Jibril neublah dada Nabi sehingga neupeugleh dada Nabi, neupasoe hikmah dan neupeugleh kotoran-kotoran nyang na lam até Nabi. Sedangkan Nabi lahé dan batin Mak pakon yaitu gubernur lom, tapi ibarat yang pertama. Yang kedua, berkaitan dengan ketauhidan, yaitu ilmu tauhid. Allah Ta'ala bersifat hayat, arti hayat udép. Nah, udép Allah bukan bernyawa, tetapi hana bernyawa. Nyan yang kedua. Yang kedua, tentang menyangkut kemasjidan, tentang masjid, walaupun hana rhot dalam tema. Masjid, masjid ulôn tuan sebagai panitia atau pih bendahara masjid. Ya, lôn pakai péng masjid keu lôn untuk pribadi. Ya, sehingga kadang-kadang masjid membutuhkan, tapi. Sehingga ban ipreh lé panen lôn tuan baru peugöt masjid. Ya, beubakalan masjid. Ya, ada lôn pakai keu lôn. Nyan sekian dan terima kasih. Lôn ucapkan, nyan keuh mantong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Berikutnya, na lom nyang ingin geumanyong bak ayah, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Puja kepada Allah, selawat pada Rasulullah, pada sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Yang lôn tuan muliakan, yaitu ayah nyang ka trok dari Jeunieb keunoe bak tanyoe, kemudian kepada teungku-teungku pimpinan balai, kemudian kepada hadirin dan hadirat nyang ka trok bak teumpat nyang berbahagia nyoe. Nyang ingin lôn tanyong bak malam nyoe na kheueh, kiban nyang maksud deungon azali dan kiban nyang maksud deungon Lauh Mahfuz. Peue na beda antara bak azali nyang teujadi bak ureueng, ya, deungon nyang na bak Lauh Mahfuz? Peue na teujadi perbedaan? Nyan mantong nyang lôn tanyong. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Nyang kurinang, trok mik, han trok. Trok. Nah, likot na pertanyaan, kurinang. Hana? Kadang-kadang hana. Ha. Na pertanyaan hana? Atau dari ureueng agam di rot tu? Meunyoe hana, ka kheueh tapreh di ateueh kadang inoe na. Untuk sementara, Ayah, na peuet boh pertanyaan. Yang pertama menyangkut dengan Isra Mi'raj, proses membelah dada Nabi. Pakon geuplah dada Nabi, padahai Nabi adalah suci zahir dan batin. Mohon penjelasan dari Ayah. Pertama, Nabi memang suci di dalam keturunan Allah. Kemudian, suci bersih dari tabiat-tabiat yang buruk semenjak dari ubeut. Tetapi kon berarti na hal-hal laén nyang na kekurangan nyang ka beutôi suci. Jadi, kon geupeusuci ata ka suci, geupeusuci ata nyang gohlom suci hal-hal nyang laén. Karena sifat-sifat kotor di dalam diri manusia itu le that jenis, jai that tingkatan. Jadi, intinya untuk lebih sempurna menyangkut dengan hal yang berkaitan dengan alam roh, alam malakut. Yang lagi, yang kedua. Oh, hayah nyan sifat Allah hidup. Dan bèk jiôh tajeuet lom, peue na nyawöng keu Allah. Nyang mubayang nyawöng lagèe geutanyoe nyan ka lagèe makhluk. Allah hana seurupa ngon makhluk. Sifat hidup, sifat bak Allah yang untuk sah punya ilmu, sah untuk Allah inan sifat-sifat idrak. Untuk sah sifat idrak, hidup sifat idrak. Sifat sama, sifat basar. Nyan deungon hayat. Jadi hana peureulèe tajeuet. Beuna nyawöng geutanyoe, meunyoe nyawöng bak geutanyoe makhluk. Jadi Allah na sifat haya. Yang jelas. Dan watèe kamoe bayang keu saban ngon makhluk beuna nyan, nyan ka keu ya. Nyan ka di luar sifat tauhid Allah. Tetap Allah bersifat dengan haya, bukan berarti punya nyawa seperti makhluk. Nyan mustahil bak Allah Taala. Nyang keulhèe, oh, péng masjid nyan adalah amanah. Yang namanya amanah diperlakukan sesuai dengan amanah. Boh teulat, boh hana teulat, hanjeuet pergunakan bak nyang kon diamanahkan. Kecuali nyang po amanah nyan geuizinkan. Hai mana meunyoe seudeukah gob keunan po tukang jok. Geutitip nyoe untuk peugöt masjid. Oh, meunyoe droeneuh neupakè hana peue-peue asai beuna keu masjid, trok watèe. Nyan ka na izin po. Karena nyan amanah milik. Jadi amanah nyan harus lakukan seperti amanah. Jangan khianati. Pakai ho laén itu mengkhianati amanah. Izin berusaha. Oh, masalah rhot hana lheueh seumeujid lom gara-gara nyan, nyan dosa laén saboh teuk, tamah lom. Ha, nyang ba. Nyang keu nyan adalah, oh, azali nyan ata nyang kadim lam ileumèe Allah. Lauh Mahfuz nyan ata bak makhluk, Lauh Mahfuz nyan makhluk pih dan neutuléh. Neutuléh bak makhluk keu informasi nyang bak Lauh Mahfuz. Nah. Hineung bak Lauh Mahfuz neutuléh peue nyang akan teujadi. Meusijih nyoe meunoe. Di na nyang meutuléh bak Lauh Mahfuz meutakdir, meuseudeukah, nyan umu jih di meunoe. Meunyoe hana nyang meuseudeukah, umu jih di deh. Tapi lam ileumèe azali, ka geuteupeue jih di meuseudeukah. Jih di, aji ka na. Nyan jih meunyoe meuubat puléh, meunyoe hana meuubat maté. Teutapi lam azali ka lheueh peugah jih di meuubat puléh. Jadi, nah, inan beda jih. Berarti hai peugah seudeukah panyang umu, hai umu keu lagèe ajai. Hai nyoe keu, lagèe ajai keu. Watèe seudeukah nyan tanda umu panyang. Nyang seudeukah nyan tanda umu tu'èh kriet, duit padé, kriet udah maté. Bat. Baik, terima kasih Ayah atas semua jawabannya. Lôn tuan baca pertanyaan nyang ka jitamong melalui WhatsApp Ayah. Yang pertama, berjanji oleh suami, jika besok saya tidak mengembalikan uang istri saya, maka jatuh talak istri saya. Apakah itu taklik talak, Ayah? Yang pertama. Kemudian yang kedua, mohon pencerahan Ayah dan nasihat bacut untuk dua droe calon geuchik yang akan dipilih buleuen lhèe. Kemudian yang ketiga, Ayah, bagaimana cara menjadikan anak kita menjadi seorang ulama dengan zaman yang seperti ini, perkembangan teknologi yang tak terbendung? Untuk sementara, Ayah, tiga pertanyaan. Yang pertama menyangkut dengan taklik talak. Meunyoe takot, meunyoe nyoe bak, nyoe tiep konsep teori. Kasus nyan bèk ngeumeuet wi. Meunyoe sidroe ureueng kheun, meunyoe hana lôn bayeue péng istri, maka jatuh talak. Nyan jatuh. Ha, tapi nyoe hana kubayeue ukeue, tinggai kutaleuek keu. Nyan hana kubayeue ukeue, tapi rencana. Tak, ha? Rencana, nyan jeuet keunan lé. Tapi meunyoe lagèe bunoe, nyan jatuh dalam. Meunyoe hana meubayeue péng rumoh, maka jatuh talak. Rasa watèe nyoe hana meubayeue, jatuh talak. Maka jatuh talak keu jatuh. Nyang keudua, apa? Saya. Naseuhat keu calon keuchik. Peutama bèk galak keuchik. Ini naseuhat boleh. Ha, hubur riasah. Lah, karena Pak Uroe Abu Bakar naseuhat. Sabar. La ta'mur, jangan kamu mau jadi pemimpin. Walau ala itsnaini, walaupun dua orang yang kamu pimpin. Dah. Tapi meunyoe trok, terima. Jaga amanah. Itu amanah. Jih dua peuet, tamong nuraka pih bagaih, tamong syeuruga pih bagaih, kan? Karena idéh dibagi di dalam kitab tasawuf aqsam taat. Na taat nyang hana risiko, risiko rusak jih. Hana rayeuk risiko rusak jih taat. Ha, itu taat pribadi, gata seumayang keudroe teuh, tameuratéb keudroe teuh. Nyan hana risiko. Ha. Arti jih leubeh mudah tareumpok pahala jih dan seuseulamat. Risiko jih ubit, risiko rusak ibadah atau risiko berdosa. Inan. Na taat nyang leubeh lom, leubeh taat nyang paleng rayeuk, nyang siuroe jih lagèe 60 thon ibadat peue laén. Nyang peurtama khilafah, pemimpin tertinggi. Nyan meunyoe ék adil siuroe, lagèe 60 thon ibadah ureueng laén. Siuroe lagèe pemimpin cara adil. Artinya, kepemimpinan, mengurus kepentingan umat, khususnya lah umat Islam, kemaslahatan umat Islam, itu pahalanya cukup besar. Ha. Apabila benar-benar mampu bersikap adil. Adil dalam arti yang benar, kon adil bak buet tok lé. Nyoe na ileumèe teuntang adil, na ileumèe teuntang adil. Kon adil buet tadi. Nah. Nyan ileumèe droe. Nyan siuroe meumimpin bah, lagèe 60 thon ka beuibadat. Tapi meunyoe zalim, nyan lagèe 60 thon ka beumaksiet. Iko 60 thon baru leueb meurumpok dosa jih na. Tapi nyoe peumimpin zalim, siuroe mantong di nan dosa. Maka, beureuséh jih seubandéng lagèe yue dong imum mayang. Na gèt dong imum, kok le pahala. Tapi, geupeugah, "Firra minal kafir, ka minal asad." Lari dari imam seperti lari dari singa. Artinya apa? Boleh jadi imam, boleh jadi pemimpin kalau baiknya cukup memadai kebaikan. Artinya manusia cukup baiknya. Meuhan reuloh tergoda. Roh zalim. Akhir jih kon pahala meurumpok, meurumpok dosa nyang hai. Nah, terkidak, tergoda, mengkhianati dan bermacam-macam. Maka syarat jih tingkatkan diri untuk siap, artinya harus lebih baik. Nyoe beureukan ka gèt, beubrat gèt ilom, beukeu gèt ilom, pakon peureséh lagèe tanyoe jak u laôt, meunyoe ombak seumaken raya, nyan kapai harus seumaken krong. Nyoe tajak lagi krong na dah hana krong that, bubui. Nyoe ka jeuet keu peumimpin harus cukup baik. Nyang hanjeuet gèt na meunan. Geutanyoe kan meunan. Tabalek, nyoe harôh peumimpin, nyoe harôh nyang paleng brok kawan. Ya, dah soe porno nyan. Lupa dia. Alah Iblih dah. Lagèe awak peugah lagèe nyoe, politik nyan harôh ureueng brok-brok, nyan harôh ureueng gak-gak. Jeuet, pane leubeh. Idéh geupeugah, ureueng nyang gèt pih bahaya, harus takut, khawatir. Karena dah cukup baik. Apalagi yang kurang baik, apalagi yang tidak baik, maka reuloh nanggroe nyoe. Maka hinan cit tamong, nyoe tanyoe ureueng meuiman, Bu. Jeuet keu cit tamong syeuruga. Nyan hareugai ibadah, jeuet ibadah. Di hari ibadah, berurusan ngon kepentingan umat itu jeuet keu amal kebaikan. Nyan hareugai. Meunyoe keu laba, nyan hana teuntèe. Hana. Bah, laba gera yue. Amal lagi. Nyoe keuneuk mita kaya, nyan jak blang nyoe bri. Nyan leumpok, dah bubuk keunan. Kaya hali-hali yue dah. Ha. Jadi, lé nyan tanyong lom bak droe, nyan ka jeuet lagèe ka na nyan hareuem. Ha, meunyoe na reuncana jak tamah ngon ata hareuem nyan bèk ék bih. Ya, biar dah sihat dah kan. Yo ka tiep ata ka na nyan, nyan ék ju buka. Salah satu. Ha, supaya peue? Dan tanyoe beutôi. Uroe nyoe krisis Muslim, krisis pemimpinnya. Ureueng Islam uroe nyoe hana leumoh karena tidak terpimpin dengan baik. Karena hana pemimpin Islam, mulai dari rumah tangga. Pemimpin rumah tangga bukan pemimpin Islam dalam rumah tangga. Kenapa? Mereka tidak dipersiapkan jadi pemimpin Islam dalam rumah tangga. Oleh nyan, pemimpin watèe nyan hana lé pemimpin Islam. Alasan demokrasi, itu salah. Demokrasi nyan ho nyang ramé. Meunyoe geutanyoe pakat keu Islam, ya Islam. Meunyoe pakat keu jahé, ya jahé. Tergantung ho ramé jih. Mari tanyoe hai pakat pakai. Ramé-ramé. Maka seumaken ramé keu gèt, ya demokrasi keu gèt. Meunyoe ramé keu brok, demokrasi nyan rhot keu brok. Jadi persoalan jangan salah-salahkan demokrasi. Salah dengan benarnya usernya, pengguna itu. Meunyoe ramé brok, maka demokrasinya menjadi alat untuk kejahilan dan kezaliman. Meunyoe mayoritas baik, maka dia alat untuk kebaikan dan keadilan. Ha, maka harus perbaiki manusia ini. Meunan nyang lagèe nyan, nyang éh na lé sileupihkan lakèe. Lakèe lôn peugah lagèe nyan. Patéh nyan pane na urusan, urusan lôn, urusan lôn beutôi. Dan nyan lôn gaya peusan nasihat cuma keuchik tok. Dan nyoe tukang piléh gaya nyan cit bèk tapiléh bèk. Tapi pemimpin nyang mengurus nanggroe nyoe, gampông nyoe beuleubeh gèt keu depan. Aneuk geutanyoe beudeb lam gampông nyoe menjadi aneuk nyang sukses dan pemimpin dengan baik. Keu nyan, nyoe tapiléh péng, péng 100 uroe. Hai péng 100 ribèe ka lagèe. Siuroe ka abéh. Pak keuchik 6 thôn. Péng 6 thôn. Oh, kok meungon. Tak apa-apa, Bang. Siuroe hana péng, kan beutôi juga ni. Ya. Hai 100 ribèe ka siuroe itu, pane siuroe, péng siuroe, tiga nama kedai kopi ka abéh. Nah, nampak di minit jagai. Tapi meunan bahaya, ya. Uroe nyoe money politik nyan dudoe nanggroe nyoe jih rhot keu musoh. Tapeubloe lewat keukuasaan. Droe kuasai nanggroe nyoe lé gob karena pangkai dan gob. Gob pangkai dan gob. Keuneuk leubu aneuk tanyoe teungoh bèk keurungkong keunong tujoh hana meuhuköm. Pakon leubu pane aneuk droe ka geupeubloe nanggroe keu gob nyang meuteutôi ribèe teupông. Dari peugah aturan sapeue hana tanyoe keu gob mandum-mandum. Hai lewat nyoe aturan jajah. Jajah, jajah ada leubeh peugah aturan. Nyang ka beugai jameun, nyoe jameun jajah kirém Belanda. Kirém teuntara, kirém budé kan masa Belanda. Nyoe hana payah kirém budé, mempolitik. Maka nyoe Keunong peungeuet, ka. Ureueng Aceh meunyoe pakat muprang geulawan, nyoe keunong peungeuet nyan geutot. Habéh keunong peungeuet. Maka, peugadang ngon dewek. Sabai jih jadi peusalah ureueng teungoh. Salah nyoe teungoh. Yo hana ngon ibai aku. Oh, cara mendidik anak mulai. Karena geupeugah, pertama ilée kadang jih na seubab, seubab sidroe ureueng beutôi-beutôi cinta keu ulama. Nyan insya Allah bak keuturonan geuh nyan akan na ulama. Ha, nyan akhirnya meunan. Lam keunyataan pih meunan. Pakon takalon na aneuk, ya, aneuk ureueng chik ureueng biasa-biasa, tapi ka jeuet ulama. Jadi paling that na aneuk geucinta that ulama. Betul. Jadi meunyoe sidroe ureueng cinta ulama, mungkin nyoe hana bak aneuk langsung, na bak cucoe akan lahé. Akan. Yang kedua, pendidikan. Jok pendidikan nyang beutôi. Mulai ubit pun. Karena persiapan aneuk miet masa keemasan jih dari tahun pertama sampai tahun ke-8. Nyan sangat menentukan masa depan. Dari tuboh deh, phon lahé. Mulai makanan, lingkungan, peue nyang ideungoe, peue nyang ipajoh, ngon soe bergaul, nyan dari manyak menentukan. Keujeuet ureueng watée lahé, phon geuyue peudeungoe azan. Azan. Nyoe kamat bak punyueng. Tapi keupeue manyak, oh, nyan pengaruh that, itu masa awal, pengaruh that. Ori di bawah kesadaran nyang tinggai lam jiwa. Droe sendiri hana sadari. Nyang baca ayat Quran, peue nyan na pengaruh. Lheueh nyan peue nyang deungoe-deungoe? Lam rumoh tadi. Ya, lam rumoh. Kayém deungoe gak-gak kan? Yang kedua, pendidikan. So, pendidik pertama orang tua. Lheueh nyan, hai, tahu dia. Karena nyan mandum dudoe taufik dan hidayah Allah. Cuma tanyoe usaha. Malém nyan, malém cara leubeh beuna. Nyang bèk meunoe reuncana aneuk teumeu malém. Nyoe reuncana seubahagian. Ka meunan lé ureueng ajoh budaya. Geuju nyang hai-hai ikhlas. Ya, ikukoh adoe i rumoh. Nyoe peuduek keudè cue péng. Kan? Ha, nyan, diajoh ju keudè budaya. Calon ulama masa depan. Mumang lé tu keudè budaya. Nyang seumeubeuet mumang jih pih mumang ideue. Hei, jra keudè, keupeue até droe keuneuk memang ya. Buwai. Hai macam pelajaran nyang lé buet-buet lé dayah. Dan di macam. Meunyoe até aneuk mumang i. Leutak judul ileumèe. Droe di jai kula jameun hana lôn mulang pih. Teutap peringkat sa leubeh. Ya beuh hati. Karena jai that. Baik, terima kasih atas semua jawabannya, ya. Berikutnya, saboh sesi teuk. Jika mantong na nyang ingin bertanya, kamoe persilakan untuk tiga orang. Nah, silakan, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang ulôn tuan muliakan ayah dan kepada abu yang ka hadir di tengah-tengah tanyoe dan kepada gurée bandum dan seluruh hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah sekalian. Yang ulôn tanyong yaitu masalah puasa kepada ayah. Dalam bulan Rajab, na ureuëng nyang melakukan puasa imsak siuroe simalam dan bahkan na lhée uroe lhée malam. Ateueh pencerahan ayah, ulôn ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang muliakan ayah dari Jeunieb. Lôn peureulée pencerahan dari ayah dari Jeunieb. Yang pertama tentang munafék, kiban tanda-tanda dan bentuk-bentuk ureuëng munafék. Dan yang kedua tentang masalah ria dan peue kheueh mandua boh nyan ganjaran dari Allah bila memang nyang teupeubuet. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Na sidroe teuk. Meunyoe hana, berarti tapadai dua pertanyaan. Yang pertama yaitu menyangkut dengan puasa Rajab. Mohon pencerahan ayah. Ya, persoalan puasa Rajab, sebenarnya jih siuroe na droe, lhée uroe juga na dalil. Meunyoe dalil nyang siuroe pun peugah, lé Nabi, "Ala anna Rajaban syahrullahil asaf, faman sama min Rajabin yauman imanan wa ihtisaban, istaujaba ridwanallahil akbar." Soe nyang puasa Rajab siuroe, ikhlas karena Allah, beutôi ikhlas mencari ridha Allah, nyan neupeuwajéb lé Allah ridha Allah nyang besar. Berarti tis'ami'atin sanatan. Siapa yang puasa pada bulan haram, bulan haram, ha, neutuléh lé Allah keu geuhnyan pahala ibadat 900 thon. Buleuen haram nyan, yaitu Zulkaadah, Zulhijjah, Muharram, dan Rajab. Arti jih, meunyoe lam Zulkaadah na puasa lhée uroe, nyan lagée ibadat 100, pahala ibadat 900 thon. Nah, lam buleuen Zulhijjah lagée nyan, Muharram lagée nyan. Rajab pih lagée nyan. Ha, jadi mandua tu. Ha. Nyang pulang? Oh. Pertama, makna munafék kan? Nyang batin berbeda ngon lahé. Lahé han saban ngon batin, nyan makna nifak. Ha, nyan pengertian nifak makna umum. Man munafék, na munafék tingkat tinggi. Munafék thom iman. Peuleumah iman thom kafé. Nyan munafék paleng rayeuk. Ha, thom iman peuleumah kafé. Na munafék keu munafék rot kafé. Kon kafé kan? Ha. Nyan geupeugah munafék nyang bak kafé, nyan keuh munafék jih. Gobnyan kafé geuthom iman, padahai sama-sama kafé cit. Teutapi ia meuteuoh iman, padahai kafé cit. Ngon kafé nyang peudeuh kafé mantong. Sabab meunyoe munafék susah taturi. Meunyoe kafé tateu'oh, tateu'oh jaga aju ka ipeugah droe kafé. Nyang susah yo ka jih kafé, tapi peugah droe meuiman. Munafék nyang secara umum nyang keuh ureuëng nyang leumah lahé berbeda dengan batin nyang munafék. Meuah tanda munafék, ya, idza wa'ada akhlafa, wa idza, apa? Apabila berdusta, apabila meujanji, ya, mukhalafah janji, khianati janji. Ha. Tumina khana, meunyoe tapeucaya khianat, nyan tanda munafék. Ha. Han saban, meunyoe kheun ureuëng Aceh bukeue, ikeue bu bèe bu, ilikot bu bèe, ya munafék keuh, watèe meukeue meunoe haba, watèe meulikot laén lom, ya. Ha. Ria. Ha, ria mencari nilai bak manusia di dalam beramal. Mencari nilai. Boh nilai nyan dalam bentuk pujian, boh nilai nyan dalam bentuk keuntungan materi, atau dalam bentuk kepentingan-kepentingan duniawi. Ha, nyan kheun ria. Tanyoe taseumayang. Nyang peureulèe keumudah rezeki tau. Nyan ria cit, karena peureulèe keu donya. Kon karena Allah atau peureulèe keu pahala akhirat. Atau ya teuipu ceulai gob. Ha, ya keu ceulai gob, tahindari celaan. Nyan ria cit. Atau ingin dipuji. Ria cit. Ha, pokok jih nyang kon tujuan untuk cari pahala akhirat atau ridha Allah, itu namanya ria. Meuria nyan na murni, na meujampu-jampu. Hai pahala pih peureulèe, jih pih peureulèe, nyan campuran keuh. Nyan teuk, nyan na pembahasan detail jih. Meunyoe idéh ka lheueh beuet lah, meunyoe beuet untuk bab ria nyan, na konten pengajian bak radio. Inoe trok keudéh radio. Nyang inan neubeuet ju mantong. Meunyoe teuh ngon jawaban pane selesai leumé. Kan payah tabeuet jih. Man bèk payah jak sit teupeugah radio ikot. Ha, sila-sila pih alat pih jeuet sinan, sila-sila duek pih jeuet sinan. Teupeumudah. Maka lagèe nyan tasuleueng han sit, hana dong lé-lé. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, untuk kesempatan malam nyoe geutanyoe padai yoh noe pengajian dan sesi tanya jawab bersama ayah. Insya Allah di lain kesempatan geutanyoe akan kembali berjumpa dan menerima ilmu dari ayah. Untuk mengambil berkah, geutanyoe lakèe bak ayah menutup pengajian dengan membaca doa. Lôn tuan yang telah memandu pengajian mohon pamit undur diri. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.